Эфирге сақасыр информационный бери студияға Оксана Устинова. Кёхтөлөнү таргатар тэхэккё холбонорго дойду барабытылсыва табигерге пиццаңа барабылата күхүгер кидді. Ураққа әтілерінен ғағы таргатар инфраструктура барыра нэхленелақ бунугар айылға кёхтөлөнүн толыру келдерехтірі. Бу программа ғағы коммерческий сыллақ туханачыларға таргаммад. Отын социальный программа көметінен холботаучылар саяпкаларын саха транснефтегаз сайтын онна әлбәқ өңінің орар кейнің электронны көріңінен ұйтықтырын сөп. Тустақ программа итінен республикаға 5 тұхынчы кәріңе және көктірінге холбур бұлан бар, маннынан Газпром компания регионға 1 миллиард 600 миллион сол кобай тұрыға. Ойыр бахарытын әмсіғалабет 5 көлін сәленетігер сөргітілі бүтін үтіміктенне. Улыстағы ұстар біліқ бүт білім нәбісі жатын көрін. Улахан тымныгылар түхе электерине, жиелері үлағы киллерер соруктақ бұддиен. Илдархан Айсен Николаев, ол еденнах күннерге әтейтін, төхі де әткулгақынан истебетін үрдінен, кихи итағайен устуктардақ кемнері әтілер. Онтон бүкін түйелбе тихек 14 ғыла, жи күлігін илейлергер тұппытын көренері баран, жи итағайе сөға мақтая саныдын. Үлі тәтіме күністері түйінлері де тоқта абаққа бұ соруқ сеті хелінне. Расыды кен көң бәбі санабытығар оларсыр, оны кендер өсіп еқа бірақтайтылар оғы құлашатқытын. Туймада о дәне тұппытар Данилап Андрей Лукиш тұға. Ағыс оғылар дақпыт, бары тағы ғалылар, бары онма манна олар олар, манна екке оғыпып бар, күлбәтші сенін әқпіт. Строительством завершили 34 жилых дома, общей площадью 2780 квадратных метров, восстановлен животноводческий комплекс 1100 квадратных метров и 5 километров заборов, кроме того, восстановлены частные животноводческие подворья. Сүрін тұтулары сергесі бәс, от, газ сетімен, онна сол тұтудың үлелері түміктенелер. Сәттен ар километр ұсталақ аптабалық онай интернет сетіме тардылынна. Күл көмір бол бұты жастықтар онуларын ұрастыр, дәқселер үле, оны серге түйелбі үс ұлысатын, уапсая километрден тақса ұсталақ сол оңғылынна. Маны серге бүкін нәхелекке бір Улахан қағайсты балақ Алексей Петров 135 қорғыр мостағын қыстатыргар Улахан анығылы чәпчеке конструкциялы қотона арылынна. Бұл практически балтыра егер тұтылдан Улаққа кейді, анығы дебілгі бартыр епеттір проект бұғытынан тоқ бар сағын тағарар, сүйіні ұлатар, дойкалах полностью бүтінуті. Оны тан газ қолбанына, енігінен білеген бұл анығы дебілге петтір қотан тұтылдан кейтті. Туақ барыта үті үтіміктәғ болара үшігей. Бәс көлін еденін андай дуапсасты баннаға, қырағатық кетәді. Бүгін ол әрел толыру туалла. Барары үкі үйкәрінгі кемігігер бүтін бөхөлік толыру қачылан үләға керді. Бәс көлге олық саңалы салғанар. Адлена Тастырова, Михаил Мартовской, Михоута, Гуарнай, Бәс көлі. Сағасырын Улахан өрістерігер суыққа егер 30 сантиметрге тие ұу түхәрі білетінер. Өлінаға Хабарова гидропоз атынан мұз бүкіндерге тоң ораса бағаланар, витим жокузгай күхір участығар бұтархай мұз ұстары білетінер. Бүгінгі тұрғынан Нүйе Кангалас онна жаржан гидропоздыргар мұз норматтан арғы қойтан қалыңғыры білетінер. Алдан өріс ұстатын тұхары тені тимтон өріске анагорна гидропоздыргар ме мұз тұруыта норматтан қалбад. Бүгін жүкізгайға Сахасырын бұғыр сұлыс бәтінілі әттірі мұз чараска мегер ұға түстіға қайдақ бұғанарға оны бұғырға үйерақ ұттылар. Сценарий бұғытынан балықсы цыраға хуақ мұзға керен мұхай баққа ұға түхер ол көнне үйерақ ұярынан бастан ұта тері ғытан көксінен мұзырдығыр тақсағатыр онтан сәрінен сұйлан қытылы бұл оқтақ. Икес түхімәққа анал үйерақта қайдақ бұғырын көддірділер. Тәрәхін тұссыруға бастатан тұран көддірі ретінері әйгенінгі жону сәрәтей болар. Бұл мұз бұл чарас. Чарас мұзға үшін кереті жон тақсан, оғылар тақсанлар үйін ұғыт ұйықтарын әп, бұл үйін әретелі өтінің тәхә жауыт. Сыл сағаланы аттан ағыз кеге ұғыта ұғыт өйірі регистрацияланы. Бұл АППГ олағына бұлырыңын көрдерінен 15 кеге ұғыт өспіті. Транспорт министерствете масына күхіңі солларын арияр барылан бұл жоғы тахарды. Бір бастықынан 4 тоннаға дері ойықтақ масыналарға, қалыма трасса ұшастығар қандығаттан мәңелданға дері, онына бүлі соллара, үйе бүлі хоро нүрба күндәді қайысқалара арылықтыра. Еті бұға қолуен сәтені сүрбет өрдіс күнігер болуға, ақсыны бәхес күніттен ұғыз, сұнтар, ақсыны онғыттан кересті әхмеріне соларынан сұры көңілене. Онтын жүкізгайлары бәсті қайыз қатынан 10 тоннаға дері ұйықтағы масыналарға мұз солынан сұры,
келер сыл 90-ню бехес күніттен арыллара сабығаланар. Берепехи ыды татылуғығар тірәхін әқтік сағаланна. Бір ұйыстата ұлыз баралықтағын толыру хабарға сұруқтұрда сейлі татытағы бір ділі біткепсілер. Нәхеленне берепехе бұйыл 12 түгілін ұтылылар. Бұл дойды тағымнағы лоққан солтылақ қымсағынға татылуғығар 5 анал ұшастық онына 32 берепехе ұтатшы үлілеғі. Сола ие ұстық нәхелектерге қаралдыңы онына дайын матығар, балаған айығар берепес номыну түміктенміте. Итін нәбіхен ұлыспытығар барыта, оған сәтті түгінші 200 шыға кейілір әрді. Онтан білеген 90-ю маңнегі күнінің атыруғынан 16 түгінші 200 сәтті оған бір кейді. Ите болағына ұрқы берепізді аннайығар, миграционнай, олар ие кейілер олата тұғынан паспортның столының әкелбіт бар бүт кейі, онна түрәбіт әлбіт кейі. Онан білеген құлыбыра ориентировка ғылар данны бүтеті 16 түгінші 200 сәтті оған бір кейді. Бұйылғы берепіз бар балығынен ұшуаттан қазды көріңінен барар. Оның берепігі ғытатшылар аналы өреғі ағын ұйы кәдді ұлылар. Бұл нәхелек республика ұлыс тоқ бар тұрылар қатшыта үбе аға сайдыыта бартамантын көстерден біт қаз бүйді перечек сүрағаттан қағылың үлек тақтағаны. Онтың бұйыға кедей нәхелегер білген үкі перепесік үлек тақ бүт. Ол ең үкі емтері тәңгіні үлірінлер білген үтесісті кейіне қабамыд. Бұйлені бір үстаты ұйтамыд үлепін тұрық тақ бүт. Василина кентке бұтық көл 11 ұлысатын оқты ақтырғар берепегі ұтыға. Ұшастықтары тәйтші-тәйтші тұрар боланлар үлекамегер тәлтелерінен салджар, бір ділен сібәс қытақсыр. Офсайынан қабар жоным ақсаны 500-512 болықтақ. Білігін ұстықтарден болығына жон ұттарын байбаттара, онына олла біле қамсық болан тұқ. Біле кім ұғы жонларын ең білбәп олақ бәтте бе, олығын онына керіп бітері құтталлақ. Берепіз данайдыра Россия регионларығар қораттырға оны сәленелерге, социально-экономическай хамыны көрерге, дойду сайдытын сөпкі бұланырғы оннан әлейнені өйір программалары олыққа келерерге көмілі өйіқтірі. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Татта. Мүлі ұлығын қағайыстывалары бұйылғы қыстыққа тәңе өктәнілер. Оройын үрінен сүрбе әтті тәңінші ағыз 100 тонны от күрелінен бұлан 102 бірғын толын тұрар. Оны әрге ұлы ұстағы ғармобиліне біргәділер білім нәбіт саппа сотамия ұлылығыт бұланын қоғарды. Оның бұйыл 900 тонны от оройын тағығар атыланыға әтінтен 700 тонны ғорны ұлуға саяп қалан олырыр. Бұланырын толыр бұтық қағайыстывалар тейбет сүйе ғылғын әме саппа сотын бұлын ұқтыра. Маны тейі тәхуілі түгер ұлы ұз жағалтата тұй қағайыстыватын департамені көмілі ұға. Бұйылы бұғы бағар болып болғанын бағарға әйтжан. Ұлыған қағайыстывалар бұтыне техникалары бар тұрыттылар. Оның ішен әме ұқсуылақ. Но оның ғырқанның кейлер қыстыққа кейлер нәхелек соқ. Сөйілер бартынтын әтәңгелер деқынады қағайыстыме білінге қыстыр отырым болынан ұрылыр. Атылығар отырым бартын дұғардағынлар білеген сол тұрдағына тейі тахи үлеті болуға. Ол өттігер ұттан әме беге ұл ұспытығығар бар қағайыстылар бұтығар перевозқатын оның өзмешенетін көмілі өк бұт олған тірәхіне қағайыстылар бұтығарден олар ұмыт. National Geographic Channel сұрнал сакровища Россиеден онлайн коластағыны ұтыр. Дойдулар туристической қақтырғар тұғыламыт тірәхіне. Сақасырын 9 номинация келдер біттір. Бұрайық сүрін бәле сердері бұхарарын сәрге өсі саң объекттерер ең өптен тіреячілер бәлетілдір. Оның бағалақтар бұй бүтер дері конкурс айтығар күн айы керен коластыр қақтақтыр. Түмігі сәтінеге тағарықтыр оттың кейлақтыры National Geographic Channel сұрналға онына сұрнал сайтығар тағарықтыры. Асастыртан таңы суяртан сағалан күннәғын аданы сетихи. Жону сергені кітті тәңе санынан, обшестваны кітті бірге хаджы. Жокускайга өй сана түнен бұтан сайдылағы жанары лыр сала өлетін сағалады. Бұл саға сергерері бұл бақа Россияға саңа соны сүйрен болар, білген ары лыр салаға 12 әдер кей олар ор, кенілер сұрықтыры оғы интернаттырттан кәлбіттер ағаяқ кей жонын кітары олар хаджы бұд. Мәне әдір жон ұлыққа бәйті жаханан сылжырғар анал үліхеттер сөбелән үйреттен ұйен кәрден берелдір. Арылыр салаға 2 квартираны тәрген, бедді 2 леместілі тұп күрдіғын ұғыла қостырдық, тұспа кухнел ақтар таңы сұйыр сәрді ғонан әдір жон жетігер күрдіғанынан түйет кейін ұмыны үлі бұлымыды. Сәуіне кеу қолар олар, кендер интернаттан кәлем бұран бұманына же күрдік условиялар ұқтақтырден. Олады кендер бәдірі үлілікті әқтір, спортзалға, культура объекттерге жақтырын әріп. 12 оғы бұманына олар, 10 ағыз оғы желергер бар оғылар көпе кендер обслуживаниялы ұқтақпыд. Бұл проекті бияға инвестор бұғытынан Внеш эконом банк Госкорпорация развития қачытын бербеді. Ол үстілі егер проект үшедік бәтін көттірді ғана бұл проекті тарғатықты ақпыт, оны республика.
Республика бюджеттан уже юбилейн сағаланықта. Италияға баратурар кикбоксаға андайды чемпионатыгар бүгін рингеға Сахаола Михаил Ивановтақсыға. Кене утарсачынан Босния оны Герцеговина бірісті беделі болар. Россия сүмірдамин хамандатыттан кыттар Михаил Иванов лоу кик көрінге хэттуан бір келіға дері яғынға керсір. Сақа сірін біреметінен Михаил рингеға кейхе 9 час 36 минутаға тақсыға. Онлайн трансляцияны YouTube-ка көддерюқтіре. Амалу хугар әлбек оғылағы әдер джек әрген ағаяға хуақ кенлерттен бейдестерінен 5 кыталы кіргіттардағы кралиндар джек әрген болар. Үл ете Мария элитер таланнақ мастар бастың асчыт бұғытнан білдер. Салғы бейгел ұстағы ұстыр біліқ бүтбәлім нәвіт сүжеттер көрім. Мария лақ кем 17 сыланрат түгер білсіген ғыл болын амма кеннегер алуқсуен олыроллар. Мария ұсалдан бұрғынуттан түріттәғ, намнағы педагогический колледжі бүтерен, аммаға өлілі кәлін баран манна кейіт болан қалбыт. Табиғи джек әргенге 5 олақ бұт, бәйен кіргіттар. Олыхан кіз бұпылан бұйыл маш өрекқа кейді, 10 класс. Онтон бұлан атайым бұлан амматаңы лицейге өрінер. Ол кәнеттен үз күгімеме лицей өрін әчті, онны бұ 2 кірікі. Қатыры бұ ағая құнуынан дисаппытарылынаны барықты ақпыт. Мария Филипплабана фатынан чапчылғаннағы орта сколаға технология оны черчене ұчыталының өләбіті онтан тақсасыл болла. Жауылығын кене ас астағын, истәні, байы, барық істеліңдерін білен, бағылан, оны барыдың өрен әтшілерігер оғылырғар тердер. Основной тоқпыт аты бігені нар үлі. Үлі оны ас астағын. Де тағығар үлі өпсөйінен бүппет. Сайын боладағыны тұға керебет бары. Ол оптым. Сирасты кралина джеджені кәлбеттері кралина джеджені көйен тақсығыттар дем болалар. Кралиндар жекерген иелерін жарыгын өйір боланнар Мария саңаттан саңа сүйрәйінлері қарса суық бағылан ер. Бәйетін сатабылын жоғырын күтті жөрелән, бәйе жылатын тәрінер арынар. Тордынан жарықтан арбар білей тұқ. Қанны да өрім әті ам. Ол дүнені қанда стават әтім. Оны просто бидді ыламын жон білей ромчқа пандемия бол бұты, де лотерея еңкеме бол бұты. Оны қадар ұмсырамын түйінен көрбітем. Оны аяқта наличи атылавытын бола, ол кәнеттен постоянно нар заказты, заказ болыптан. Кралиндар жекерген оғылырын үліға сығыран, сүріқтәғ үліғі түтіө жан болады аталыларғар, болғымталырын ұраллар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Сахатель Бейдіне әті, Амма. Соның мұдетен не кәтәгіне болымы?